Namaste. Welcome to day 5 of our 30-day Carnatic revision challenge based on Sangeetha Balapadam Book 1. Today we will practice Upper Sthayi Varisai in first speed. Let's begin. Sari ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri sa sa ri sa sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri ga ri sa ri sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa sa ri sa sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri ga ma ga ri sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri ga ri sa ri sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa sa ri sa sa ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri sa ni da pa sa ni da pa ma ga ri sa sa ri ga ma pa da ni sa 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 da ni sa ri ga ma pa ma ga ri sa ni da pa ma pa da ni sa ri ga ma
Dani sari gari sari sari sani da pa ma pa dani sari sa sari sa sari sani da pa ma pa dani sari sani da pa sani da pa ma ga re sa. That completes day 5 Upper Sthayi Varisai in first speed. Tomorrow we'll move on to day 6 Upper Sthayi Varisai in second and third speeds. Keep practicing daily, and if you are joining this challenge, comment below where you are joining from. See you tomorrow.